Et si on parlait d'Erika? Si comme moi vous traînez un peu trop sur internet, vous êtes déjà sûrement tombé sur cette musique pour illustrer les Allemands ou encore les méchants des années 40, souvent pour un fond humoristique. Entre nous, ça me chagrine un peu d'utiliser une belle chanson pour illustrer le mal des années 40. Il est vrai que la chanson d'Ernst Snail a été composée dans la fin des années 30 et en Allemagne, donc bien sous la politique du Troisième Reich. Il est aussi vrai que cette chanson a été utilisée par l'armée allemande, que ce soit par la Wehrmacht ou encore par la Waffen, que ce soit pour de la marche. Ou pour s'ambiancer. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein und das heißt, na, Erika. Je vais peut-être briser un mythe pour certains, mais Erika n'est pas du tout une chanson politisée. Grosso modo, c'est l'histoire d'une femme qui est restée au pays, racontée du point de vue de son amant, qui lui n'est pas à ses côtés. Je trouve que ça justifie pas mal pourquoi elle a été beaucoup utilisée par les soldats allemands durant la Seconde Guerre mondiale. Pour ceux qui ne feraient pas le lien, je rappelle que de 1939 à 1945, la plupart des soldats allemands avaient beaucoup de mal de se trouver aux côtés de leurs proches dû à la guerre. Chanter cette chanson est une façon de repenser à eux, ce qui permet en partie de remonter le moral et leur donner du courage. Et puis franchement, que ce soit le premier couplet sur la fleur. Sur la lande fleurit une toute petite fleur, et elle se nomme Erika. Ardente de centaines de milliers de petites abeilles qui fourmillent sur elle. Car son cœur est plein de douceur. Un arôme délicat se dégage de sa robe fleurie, car son cœur est plein de douceur. Un arôme délicat se dégage de sa robe fleurie, sur la lande fleurie. Une toute petite fleur, elle se nomme Erika. Que ce soit le couplet sur la fille, dans le pays natal vit une jeune fille, et elle se nomme Erika. Cette jeune fille est ma fidèle petite chérie, et mon bonheur, Erika. Quand la fleur de bruyère rouge lilas fleurit, je lui chante cette chanson pour la saluer. Sur la lande fleurie, une toute petite fleur, elle se nomme Erika. Ou encore le dernier couplet sur les amants qui se manquent. Dans ma petite chambre, fleurit aussi une petite fleur, elle se nomme Erika. Déjà, dès la première aurore, de même qu'au crépuscule. Elle me regarde, Erika. Et ensuite, il me semble qu'elle parle à haute voix. Penses-tu aussi à ta petite fiancée? Dans le pays natal pleure pour toi une jeune fille. Elle se nomme Erika. Donc, comme dit précédemment, pas une chanson politique, mais une chanson d'amour. Après, je peux comprendre qu'on utilise Erika plutôt qu'une chanson pro-Troisième Reich. Ça fait quand même moyen d'utiliser dans une blague une chanson ouvertement raciste et discriminante. Mais aussi pour son créateur, pour pas qu'il se fasse supprimer sa vidéo pour propos haineux. Ce qui me fait rebondir sur un problème. Saviez-vous qu'une des versions d'Erika est bloquée sur Instagram pour non-respect des règles de la communauté? Ce qui prouve un réel manque de connaissances et montre une fois de plus l'amalgame fait entre le pays et sa politique. Je pense qu'il sera enfin temps d'ouvrir les yeux sur cette chanson, d'arrêter de la pointer du doigt comme une chanson de ces gars-là, mais de la voir comme elle est, une chanson d'amour. Voilà qui conclut la vidéo sur Erika. C'était le Mono, et je vous dis à la prochaine.